Langsung pengen kabai kubai langsung go. Kita mau pengen kabai kubai langsung go. Wagra ayo loton. Kita mau long live. Wagra ayo loton. Long live. Wagra ayo loton. Kita mau ayo loton. Ai tiêm long live. Ai tiêm long live. Kita live long live. Tiêm long live. Wagra ayo loton. Belai hambai botma thungnai rokno chung tini chini Deura ADC village o jagao hingke chini Koilashwar assembly ni members go rok botongo ebong Chandipur assembly ni members rok botongo kai chung tini i jagao chini Chandipur ro jara buagra bai chongoi ro hojak chini observer ani tapu okra param gnang Guru Podo Deborma tai ani teaching kaham Dilip Munda borok no tugui angoro phaika tai oro chuno lamsok khanibo tongo chini Koilashwar assembly ni block president tai adong rok kubang chini YTF ni borok bo tongbayo TWF rok bo tongo rong ni site of Mumbai chung tini board committee ni kok salai ni phaithanibo kaham jora kaham romoi phaika kubangma party BJP IPF tini yakarei chini tapu borom gnang Samol Deborma tai Griho Debormani bisingtui in jago pas poribar borok 19 butar phaika gebrok no chung buagra ni Mumbai lamsogo borok thanjau phaimani bagai chung je samung thaidi borok khlainani bagai chung borok no kesar ka borok gosika borok thanjau na hamjogo phayo moni bagai chung buagra Mumbai borok no lamsogo buagra ayu lokthum kiprasa ayu lokthum